Pars tertia Vulgate Clementine. Haec transscriptio a Societate Libri Voce facta bono publico usu iest. Caput vigesimum quartum. Erat autem Abraham Senex dierum multorum et Dominus in cuntis benedixerat ei. Dixitque ad servum seniorem domum suae qui prerat omnibus quae habebat pone manum tuam subter femur meum ut adiurem te per dominum deum celi et terre ut non acipias uxorem filio meo de filiabus cananeorum inter quos habito sed a terram et cognatione meam proficiscaris et inde acipias uxorem filio meo Isaac. respondit servus si no luerit mulier venire mecum in terram hanc non quid reducere debeo filium tuum ad locum de quo egressus es dixitque abram cave ne quando reducas filium meum illuc. dominus deus celi qui tulit me de domo patris mei et de terra nativitatis mei, qui locutus est mihi et iuravit mihi dicens semini tuo dabo terram hanc ipse mittet angelum suum coram te, et acipies inde uxorem filio meo. Sin autem mulier noluerit sequite, non teneberis iuramento, filium meum tantum ne reducas illuc. Posuit ergo servus manum sub femore Abram domini sui, et iuravit illi super sermone hoc. Tulitque decem camelos de grege domini sui, et abit omnibus bonis eius portans secum profectusque per in mesopotamiam ad urbem nachor cumque camelos affecisse tacumbere extra oppidum justa puteum aquae vesper tempore quo solent mulieres egredi ad haurienda aquam dixit domine deus domini mei abram occur obsecro michi hodie et fac misericordiam cum domino meo Abraham et ego sto prope fonte aquae, et filie habitatorum huius civitatis egredientur ad hauriendam aquam egitur poella cui ego dixero inclina hydriam tuam ut bibam et illa responderit bibe quin et camelis tuis dabo potum ipsa est quam preparasti servo tuo isaac et per hoc intelligam quod feceris misericordiam cum domino meo. Nec dum intra se verba compleverat, et ecce Rebecca egrediebatur filia Batuel, fili Melche, Uxoris Nacor, fratris Abram, habens Udriam in scapula sua. Puella decora nimis, virgoque pulcherrima, et incognita viro. Descenderat autem ad fontem, et in plevera hydriam ac revertebatur. Occurritque ei servus et ait, pauxillum aque mici ad bibendum prebe de hydria tua, quae respondit, bibe, domine mii, celiterque deposuit hydriam super ulnam suam, et dedit ei potum. Cunque ille bibisset adiecit, quin et camelis tuis hauriam aquam, donec cunti bibant, et fundesque hydriam in canalibus recurrit ad puteum ut haurire aquam, et haustam omnibus camelis dedit ipse autem contemplabatur et amatacitus scire volens utrum prosperum iter suum fecisset dominus annon. non postquam autem biberunt cameli porotulit vir in aures aureas appendentes cyclos duos et armillas totidem pondo cyclorum decem dixitque ad eam cuius es filia indica amici est in domo patris tui locus ad manendum quae respondit filiam sum vatu elis fili melche quem peperit ipsi nacor et adidit dicens palearum quoque et feni plurimum est apud nos et locus spatiosus admanendum. Inclinavit se homo, et adoravit dominum dicens, benedictus dominus Deus, domini mei Abram, qui non abstulit misericordiam et veritatem suam, a domino meo, et recto itinere me perduxit in domum fratris domini mei cucurrit itaque puella et nunciavit in domum matris suae omnia quae audierat habebat autem rebecca fratrem nomine laban qui festinus egressus est ad hominem ubi erat fons cumque vidisset in aures et armillas in manibus sororis suae et audisset cum verba referentis hac locutus est mihi homo venit ad virum qui stabat iusta camelos et prope fonte maque dixitque ad eum ingredere benedicte domini cur fore stas preparavi domum et locum camelis et introduxit eum in hospitium ac ad estravit camelos dedique paleas et fenum et aquam ad lavandos pedes eius et virorum qui venerant cum eo et appositus est in conspectu eius panis, qui ait, non comedam, donec loquar sermones meos. Respondit ei, loquere? At ille, servus inquit Abraham sum, et dominus benedixit domino meo valde, magnificatusque est, et deditei oves et boves argentum et aurum, servos et ancillas, camelos et asinos, et peperit Sara uxor domini mei filium domino meo in senectute sua deditque illi omnia quae habuerat et adiuravit me dominus meus dicens non accipies uxorem ma filio meo de filiabus cananeorum in quorum terra habito sed ad domum patris mei perges et de cognatione mea accipies uxorem ma filio meo ego vero respondi domino meo quid si no lueret venire me cum mulier dominus ait in cuius conspectu ambulo mittet angelum suum tecum et diriget viam tuam acipiesque uxorem filio meo de cognatione mea et de domo patris mei innocens eris a maledictione mea cum veneris ad apropinquos meos et non dederint tibi. Veni ergo hodie ad fontem aquae et dixi: Domine Deus, Domini mei Abraham, si dire existi viam meam in qua nunc ambulo, ecce sto iuxta fontem aquae et virgo quae egredietur ad haurienda maquam audirita me da mihi pro auxilium aquae ad bibendum ex hydria tua et dixerit mihi et tu bibe et camelis tuis auriam ipsa est mulierum quam preparavit dominus filio domini mei dunque haec tacitus mecum volverem apparuit rebecca veniens cum hydria quam portabat in scapula descenditque ad fontem et hausit aquam et aio ad eam, da mihi paulo lumbibere quae festinas deposuit hydriam de humero et dixit mihi et tu bibe et a camelis tuis tribuam potum bibi et ad camelos interrogavique eam edixi, ed cuius es filia quae respondit filia batuelis sum filii nacor quem peperit ei melca suspendi itaque in aures ad ornandam facie meius, et armillas posui in manibus eius, pronusque adoravi dominum, benedicens domino Deo domini mei Abram, qui perduxit me recto itinere, ut sumerem filiam fratris domini mei filio eius. Quam obrem si facitis misericordiam et veritatem cum domino meo, indicate mihi si nautem aliud placet et hoc dicit et mihi ut vadam ad destram sive ad sinistram responderuntque laban et batuel ad homino egressus est sermo non possumus extra placitum eius quidquam aliud loqui tecum en rebecca coram te est tolle eam et proficiscere ut sit uxor filii domini tui sicut locutus est dominus quod cum audisset puer abram procidens adorabit in terram dominum pro latisque vasis argenteis et aureis ac vestibus deditea ea rebec pro munere fratribus quoque eius et matri dona obtulit in ito convivio vescentes pariter et bibentes manserunt ibi surgens autem mane locutus est puer dimitte me ut vadam ad dominum meum responderuntque fratres eius et mater maniat puella saltem decem dies apud nos et postea profici cetur nolite ait me retinere qui ad dominus direxit viam meam dimitte me ut pergam ad dominum meum et digserunt, vocemus puellam, et quaeramus ipsius voluntatem. cumque vocata venisset, sicitati sunt, vis ire cum homine isto, quae ait vadam. Dimiserunt ergo eam, et nutricem illius, servunque abram, et comites eius, imprecantes prospera sorori sue, atque dicentes, soror nostra es, crescasi mille milia, et possidiat sementum portas inimicorum suorum. Igitur Rebecca et Puella Ilius, Ascensis Camelis, secute sunt virum, qui festinus revertebatur ad dominum suum. Eo autem tempore deam vulabat Isaac per viam quae ducit ad puteum, cuius nomen est viventis et videntis. Habitabat enim in terra Australi, et egressus fuerat ad meditando minagro inclinata iam die conque elevas et oculos vidit camelos venientes sprocul. rebecca quoque conspecto isaac descendit de camelo et ait ad puerum Quis est ille homo qui venit per agrum in occursum nobis dixitque ei ipse est dominus meus Atilla tollens cito opallium operuit se. Servus autem cunta, quae gesserat, narravit Isaac, qui introduxit eam in tabernaculum sare matris sue, et accepit eam uxorem, et intantum dilexit eam, ut dolorem qui ex morte matris eius aciderat temperaret. Caput vigesimum quintum. Abram vero aliam duxit uxorem nomine ceturam, quae peperit eis zamran, et iexan, et madan, et madian, et iesbuc, et sue. Iexan quoque genuit saba et dadan. Filii dadan fuerunt assurim et latusim et loomim. At vero ex madian ortus est efa, et ofer, et henoc, et abida, et elda. Omnes hi filii ceture dedit quoque Abraham cumta possederat Isaac filii sautem concubinarum largitus est munera et separavit eos ab Isaac filio suo dum aduc ipse viveret ad plagam orientalem fuerunt autem dies vite Abrae centum septuaginta quinque anni et deficiens mortus est in senectute bona provectaque et atis et plenus dierum congregatusque est ad populum suum et sepelierunt eum Isaac et Ismael filii sui in spelunca duplici quae sita est in agro Efron filii Seor et Ai e regione Mambre quem emerat a filiis het ibi sepultus est ipse et Sara uxoreius et post obtum Ilius benedixi Deus Isaac a filio eius, qui habitabat justa aputeum nomine viventis et videntis. Hae sunt generationes Ismael filii Abrae, quem peperit agar Egyptia famula sare, et haec nomina filiorum eius in vocabulis et generationibus suis. Primo genitus Ismaelis nabaiot, de inde cedar et adabel, et mabsam masma quoque et duma et massa hadar et tema et dietur et nafis et cedma isti sunt filii ismaelis et haec nomina per castella et oppida eorum duodecim principes tribum suarum et facti sunt anni vite ismaelis centum triginta septem deficiensque mortus est et appositus ad populum suum habitavit autem ab hevila usque sur quae respicit Egyptum intro et untibus Assyrios coram contis fratribus suis obit haec quoque sunt generationes Isaac filii fili Abraham Abraham genuit Isaac quicum quadraginta esse tannorum duxit uxorem Rebecca filiam Batuelis suri de Mesopotamia, sororem Laban. Deprecatusque est Isaac dominum pro uxore sua, eo quod esset sterilis, qui exaudivit eum, et dedit conceptu ebece. Sed colidebantur in utero eius parvuli, quae ait, si sic mihi futurum erat, quid necesse fuit concipere, perrexitque ut consuleret dominum, Qui responde haet, due gentes sunt in utero tuo, et due populi ex ventre tuo dividentur, populusque populum superabit, et maior serviet minori. Ian tempus pariendi advenerat, ed ecce gemini in utero eius reperti sunt, qui prior egressus est, rufus erat, et totus in morem pellis hispidus vocatunque est nomen eius esau protinus alter e gradiens plantam fratris tenebat manu et e circo appellavit eum jacob sexagenarius erat isaac quando nati sunt ei parvuli quibus adultis factus est esau vir gnarus venandi et homo agricola Jacob autem vir simplex habitabat in tabernaculis Isaac amabat Esau et oquod de veneationibus Ilius vesceretur et Rebecca diligebat Jacob coxit autem Jacob pulmentum ad quem cum venisse Esau de agro lassus ait da amici de coctione hac rufa quia oppido lassus sum quam ob causa vocatum est nomen eius edum cui dixit Jacob vende mihi primogenita tua il respondit en morior quid mihi proderunt primogenita ait iacob Jura ergo mihi Juravite ei esau et vendidit primogenita et sic accepto pane et lenti sedulio comedit et bibit et abit parvi pendens quod primogenita vendidisset Caput vigesimum sextum. Orta autem fame super terram post eam sterilitatem quae acciderat in diebus Abraham, abit Isaac ad Abimelec regem palestinorum in Gerara. Aparuitque ei dominus et ait. Ne descendas in Aegyptum, sed quiesce in terra quam dixero tibi, et peregrinare in ea, eroque tecum et benedicam tibi. Tibi enim et semini tuo dabo universas regiones has, comples juramentum quod spopondi abram patri tuo, et multiplicabo semen tuum sicut stellas celi, daboque posteris tuis universas regiones has, et benedicentur in semine tuo omnes gentes terre et o quod obedirit Abraham voci me et custo dierit parecepta et mandata mea et ceremonias legesque servaverit mansit itaque Isaac in Geraris qui cum interrogaretur a viris loci Elius super uxore sua respondit soror mea est timuerat enim confiteri quod sibi esset sociata coniugio reputans neforte forte interficerent eum propter illius pulcritudinem cumque per transissent dies plurimi et ibidem moraretur prospicies abimelech rex palestinorum per fenestram vidit eum iocantem cum rebecca uxore sua et accersito eo ait per spicum est quod uxor tua sit cur mentitus es eam sororem tuam esse. Respondit, timui ne morer propter eam, dixitque abimelec, quare imposuisti nobis, potuit coire quispiam de populo cum uxore tua, et induxeras super nos grande peccatum. Prece omni populo dicens, qui te tigerit hominis huius uxorem, morte morietur. Sevit autem Isaac in terra illa, et invenit in ipso anno centuplum. Benedixitque ei Dominus, et locuple etatus est homo, et ibat proficiens atque sucrescens, donec magnus vehementere effectus est. Habuit quoque possessiones ovium et armentorum, et familie plurimum, ob hoc invidentes ei Palestini omnes puteos quos foderant a servi patris Ilius Abram illo tempore obstruxerunt in plentes humo Intantum ut ipse Abimelech diceret ad Isaac recede a nobis quoniam potentios nobis factus valde et ille discedens ut veniret ad torrentem gerare Abitaretque ibi, rursum fodit alios puteos, quos foderant servi patris sui Abram, et quos illo mortuo olim obstruxerunt Filistim. Appellavique eos eisdem nominibus quibus ante pater vocaverat. Foderuntque in torrente, et repererunt aquam vivam sed et ibi iurgium fuit pastorum gerare adversum pastores Isaac dicentium, nostra est aqua, quam obrem nomen putei ex eo quod aciderat vocavit calumniam, foderunt erunt aut metallium, e pro illo quoque rixati sunt, appellavitque eum inimicitias, profectus inde fodit alium puteum, pro quo non contenderunt, itaque vocavit nomen eius latitudo dicens nunc dilatavit nos dominus et fecit crescere super terram, ascendit autem ex illo loco in bersabe ubi apparuit ei dominus in ipsa nocte dicens ego sum deus abram patris tui noli timere quia ego tecum sum benedicant tibi et multiplicabo semen tuum propter servum meum Abraham. Itaque edificavit ibi altare, et invocato nomine Domini, extendit tabernaculum precepitque servis suis ut foderent puteum. Ad quem locum convenissent de Geraris Abimelech, et ocosat amicus Illius, et ficol dux militum, locutus est eis Isaac quid venistis ad me hominem quem odistis et expulistis a vobis qui responderunt vidimus te cum esse dominum et i circo nos diximus sit iuramentum inter nos et ineamus fedus ut non facias nobis quidquam mali sicut et nos nihil tuorum attigimus neca fecimus quod te laederet, sed cum pace dimisimus auctum benedictione domini. Feci tergo eis convivium, et post cibum et potum, surgentes mane, iura verunt sibi mutuo. Dimisitque eos Isaac pacifice in locum sum. et autem venerunt in ipso die servi Isaac, annunciantes ei di puteo, quem foderant atque dicentes, invenimus aquam, unde appellavit eum abundantiam, et nomen urbi impositum est Bersabae, usque in presentem diem. Esa, ovvero, quadragenarius duxit uxores, iudit filiam Beri et ei, et basemat filiam Elon et iusdem loci, quae ambe offenderant animum Isaac et Rebecca. Caput vigesimum septimum. Senuit autem Isaac, et caliga verunt oculi eius, et videre non poterat. Vocavitque esau filium suum maiorem, et dixit ei, Fili mi, qui respondit, ad sum, cui pater, vides inquit quod senuerim, et ignorem diem mortis mee, sume arma tua faretram et arcum et egredere foras cumque venato aliquid apprehenderis fac mihi inde pulmentum sic ut velle me nosti et affer ut comedam et benedicat tibi anima mea antequam moriar. quod cum audis et rebecca et ille in agrum ut iussionem patris impleret Dixit filio suo Jacob, audivi patrem tuum loquente cum Esau fratre tuo, et dicente mei, affermici de venatione tua, et fac cibos ut comedam, et benedicam tibi coram dominu antequam moriar. Nunc ergo, filimi, aquiesce consiliis meis, et pergens ad gregem, affermici duos hedos optimos, ut faciam ex eis escas patri tuo, quibus libenter vescitur, quas cum intuleris et comederit, benedicat tibi priusquam moriatur. Cui il respondit, nosti, quod esau frater meus, homo pilosus sit, et ego lenis, si attractaverit me pater meus et senserit, Timio ne putet me sibi voluisse illudere, et inducam super me maledictionem pro benedictione Ad quem mater, in me sit ait ista malediccio fili mi, tantum audi vocem meam, et pergens aferque dixi habit et atulit deditque matri Paravit illa cibus, sicut velle noverat patrem illius et vestibus esa o valde bonis quas apud se habebat domi induiteum. eum pelliculasque haedorum circunde dit manibus et colli nuda protexit deditque pulmentum et panes quos coxerat tradidit quibus illatis dixit pater mi at respondit audio quis est tu fili mi dixit quo jacob ego sum primogenitus tuus esau feci sic ut praecepisti michi surge sede et comede de venatione mea ut benedicat michi anima tua Rursumque isaac ad filium suum quomodo inquit tam cito in potuisti fili mi qui respondit voluntas dei fuit ut cito occureret michi quod volebam dixique Isaac accede huc ut tangam te fili et probem utrum tu sis filius meus Esau annon accessit ille ad patrem et palpato eo dixit Isaac vox quidem vox Jacob est sed manus manus sunt Esau et non cognovit quia pilose manus similitudine maioris expresserant benedicens ergo illi ait tu es filius meus esau respondit ego sum at ille affermichi inquit cibos de venatione tua fili mi ut benedicat tibi anima mea quoscum oblatos come disset obdulit ei etiam vinum quo hausto dixit ad eum acere at me et amici osculum fili mi accessit et osculatus est eum. Statinque ut sensit vestimentorum illius fragrantiam, benedicens illi ait, ecce odor filii mei, sicut odor agri pleni, cui benedixit Dominus. Det tibi Deus de rore celi, et de pinguedine terre abundantiam frumenti et vini, et servian tibi populi, et adorent te tribus, esto dominus fratrum tuorum et incurventur ante te filii matris tue qui maledixerit tibi sitille maledictus et qui benedixerit tibi benedictionibus repleatur vix isaac sermone min et egresso jacobo foras venit esau Coctosque de venatione cibos intulit patri dicens, surge pater mi, et comede de venatione filii tui, ut benedicat mihi anima tua. Dixitque illi Isaac, Quis enim est tu? Qui respondit, Ego sum filius tuus, primogenitus Esau. Expavit Isaac stupore vehementi, et ultra quam credi potest admirans ait. Quis igitur ille est, qui dudum captam venationem attulit mihi et comedi ex omnibus priusquam tu venires benedixique ei et erit benedictus auditis esau sermonibus patris irrugit clamore magno et consternatus ait benedicetia met mihi pater mi qui ait venit germanus tuos fraudulenter et accepit benedictionem tuam at illes subiunxit iuste vocatum est nomen eius Iacob, supplantavit enim me en altera vice, primogenita mea ante tulit, et nunc secundo surripuit benedictionem meam, rursunque ad patrem, nunquid non reservasti ait, et mici benedictionem, respondit Isaac, dominum tuum illum constitui, et omnes fratres eius servituti illius subiugavi, frumento et vino stabilivi eum, et tivi post hec fili mi, ultra quid faciam, cui esau, num unam inquit tantum benedictionem habes pater, mici quoque obsegro ut benedicas, cumque eiulatu magno fleret, Motus Isaac dixit ad eum, in pinguedine terre et in rore celi desuper, erit benediccio tua. Vives in gladio et fratrii tuos servies, tempusque venit, cum escutias et solvas jugum eius de cervicibus tuis. Odera tergo semper Esau Iacob pro benediczione qua benedixera tei pater, dixitque in corde suo venient dies luctus patris mei et occidam jacob fratrem meum non siata sunt haec rebecca quae mittens et vocans jacob filium suum dixit ad eum ecce esau frater tuus minatur ut occidat te nunc ergo filii mi audi voce meam et consurgens fuge ad laban fratrem meum in haran. Habitabisque cum eo dies paucos, donec requiescat furor fratris tui, et cesset indignatio eius, obliviscaturque eorumque fecist in eum. Poste amittam, et adducam te inde huc. Cur utroque orbabor filio in uno diee? Dixitque Rebecca ad Isaac tedet me vite me propter filias het si acceperit Jacob uxorem de stirpe huius terre nolo vivere caput duo de trigesimum vocavit itaque Isaac Jacob et benedixit eum precepitque ei dicens noli accipere coniugem de genere Canaan Sed vade, et proficiscere in Mesopotamiam syrie, ad domum batuel patris matris tue, et accipe tibi inde uxorem de fili abus laban avunculi tui. Deus autem omnipotens benedicat tibi, et crescere te faciat, atque multiplicet, ut sis in turbas populorum. Et det tibi benedicciones abrae, et semini tuo poste, ut possideas terram peregrinationis tue, quam pollicitus est avo tuo. Cunque dimisisset eum Isaac, profectus venit in Mesopotamiam syrie, ad laban filium Batuel syri, fratren Rebeche matris sue. Videns autem Esau, quod benedixisset pater suos Iacob, et emisisset eum in Mesopotamiam syrie, ut inde uxorem duceret, et quod post benedictionem praecepisset ei dicens non nacipies uxorem de filiabus Canaan quodque obediens Jacob parentibus suis isset in Syriam probans quoque quod non libenter aspiceret filias Canaan pater suus ivit ad Ismaelem et aduxit uxorem absque iis quas prius habebat Mahelet filiam Ismael filii Abram sororem Nabaiot. Igitur egressus Iacob de Bersabe per Jebat Haran, cumque venisset ad quemdam locum, ed vellet in eo requiescere post solis occubitum, tulit de lapidibus qui jacebant, et supponens capiti suo, dormivit in eodem loco, viditque in somnis scalam stantem super terram et cacumen illius tangens celum angelos quoque dei ascendentes et descendentes per eam et dominum in ixum scale dicentem sibi ego sum dominus deus abram patris tui et deus isaac terram in quo adormis tibi dabo et semini tuo eritque semen tuum quasi pulvis terre, di lataberis ad occidentem et orientem, et septentrionem et meridiem, et benedicentur in te, et in semine tuo cunte tribus terre. Et ero custos tuus quo cunque per exeris, et reducam te in terram hanc, nec dimittam nisi complevero universa quae dixi. Cunque e vigilasset Jacob de somno ait, vere dominus est in loco isto, et ego ne sciebam, pavensque, quam terribilis est inquit locus iste, non est hic aliud nisi domus Dei, et porta celi. Surges ergo Jacob mane, tulit lapidem quem supposuerat capiti suo, et erexit in titulum fundens oleum de super appellavique nomen urbis Bethel, quae prius lusa vocabatur. Vovit etiam votum dicens, si fuerit Deus mecum, et custodirit me in via perquam ego ambulo, et dederit mici panem ad vescendum, et vestimentum ad induendum, reversusque fuero prospere ad domum patris mei, erit mici dominus in Deum et lapis iste quem erexi in titulum vocabitur domus Dei, cultorunque quae dederis mici decimas offeram tibi. Caput unde e trigesimum, profectus ergo Iacob venit in terram orientalem, et vidit puteum in agro tres quoque greges ovium acubantes justaeum, nam exillo illo ad aquabantur pecora, et os eius grandi lapide claudebatur. Morisque erat, ut cunctis ovibus congregatis devolverent de lapidem, et refectis gregibus rursum super os pute iponerent. Dixitque ad pastores, fratres, unde estis? Qui responderum, de aram, quos interrogans, nunquid ait nostis laban filium nacor? Dixerunt, novimus sanus ne est inquit valet inquiunt et ecce rachel filia eius venit cum grege suo dixitque jacob aduc multum diei superest nec est tempus ut reducantur ad caulas greges date ante potum ovibus et sic eas ad pastum reducite qui responderunt non possumus Done comnia pecora congregentur, et amoveamus lapidem de ore putei, ut ad aquemus greges. Aduc loquebantur, ed ecce Rachel veniebat cum ovibus patri sui, nam gregem ipsa pacebat. Quam cum vidisset Jacob et sciret con sobrinam suam, ovesque laban avunculi sui, amovit lapidem quo puteus claudebatur et ad aquato grege osculatus est et elevata voce flebit, et indicavit ei quod frater es et patri sui, et filius Rebecae, at illa festinas nunciavit patri suo, quicum audisset venisse Iacob filium sororis sue, cucurrid obiam ei, complexusque eum et in oscula ruens, duxit in domum suam auditis autem causis itineris respondit os meum es et caro mea et postquam impleti sunt dies mensis unius dixit ei non frater meus es gratis servias mihi dic quid mercedis accipias habebat vero duas filias nomen maioris lia minor vero appellabatur rachel sed lia lippis erat oculis rachel decora facie et venusto aspectu quam diligens ait, servian tibi pro rachel filia tua minore septem annis respondit laban melius est ut tibi eam dem quam alter viro mane apud me servivi tergo jacob pro rachel septem annis et videbantur illi pauci dies pre amoris magnitudine. Dixitque ad laban, damici uxorem meam, quia iam tempus in est, ut ingrediar ad illam, qui vocatis multis amicorum turbis ad convivium fecit nuptias, et vesperem liam filiam suam introduxit ad eum, dans ancillam filie, zelfam nomine adquam quam cum ex more Jacob fuisset ingressus, facto mane vidit liam, et dixit ad socerum suom, quid est quod facere voluisti, nonne pro Rachel servivi tibi? Quare imposuisti i mici? Respondit Laban, non est in loco nostro consuetudinis, ut minores ante tradamus ad anuptias, imple hebdomadam dierum huius copule et hanc quoque dabo tibi pro opere quo serviturus es mici septem annis aliis. A qui evit placito, et hebdomada transacta, Rachel duxit uxorem, cui pater servam balam tradiderat. Tandemque potitus optatis nuptiis, amorem sequentis priori pretulit, serviens apodeum septem annis aliis. Videt autem Dominus quod de spicerat Liam aperuit vulvam eius sorore sterili permanente quo conceptum genuit filium vocavitque nomen eius Ruben dicens vidit Dominus humilitatem meam nunc amabit me vir meus rursumque concepit et peperit filium et ait quoniam audivit me dominus haberi contemptui dedit etiam istum mihi vocavitque nomen eius simeon concepitque tertio et genuit alium filium dixitque nunc quoque copul habitur mihi maritus meus et oquod peperim ei tres filios et id circo appellavit nomen eius levi quarto concepit et peperit filium et ait modo confitebor domino et ob hoc vocavit eum iudam cessa vitque parere caput trigesimum Cernes autem rachel quod infecunda fecunda esset invidit sorori sue et ait marito suo da amici liberos alioqui in moriar cui iratus respondit jacob num prodeo ego sum qui privavit te fructu ventris tui atilla habeo inquit famulam balam ingredere ad illam ut pariat super genua mea et habeam exilla filios deditque illi balam in coniugium quae ingresso ad se viro concepit et peperit filium dixit quaerakel iudicavit mihi dominus et exaudivit vocem meam dans mihi filium ed it circo appellavit nomen eius dan rursunque bala concipiens peperit alterum pro quo ait rachel comparavit me deus cum sorore mea et invalui, valui vocavitque eum neftali sentias lia quod apparere de si isset zelfam ancillam sua marito tradidit qua post conceptum edente filium dixit feliciter et in circo vocavit nomen eius gad peperit quo quas alterum dixit quo hoc pro beatitudine mea beatam qui per me dicent mulieres propterea appellavit eum aser egressus autem rubem tempore messis tritice in agrum reperit mandragoras quas matri lia detulit dixit quae da mihi partem de mandragoris filii tui illa respondit parum ne tibi videtur quod praeripueris maritum mihi nisi etiam mandragoras filii mei tuleris ait rachel dormiat te cum hac nocte pro mandragoris filii tui redeuntique ad vesperam Jacob de agro egressa est in occursum eius Elia, et ad me inquit in trabis, quia mercede conduxi te pro mandragoris filii mei. Dormi vitque cum ea nocte illa, et exaudivit Deus prece seius, concepitque et peperit filium quintum, et ait, dedit Deus mercedem mici, quia dedi ancilla mea viro meo appellavitque nomen eius Isacar rursum lia concipiens peperit sextum filium et ait dotavit me deus dote bona etiam hac vice me cum erit maritus meus et o quod genuerim ei sex filios et circo appellavit nomen eius Zabulon post quem peperit filiam nomine Dinam recordatus quoque Dominus Rachelis exaudivit eam et aperuit vulva meius quae concepit et peperit filium dicens abstulit Deus opprobrium meum et vocavit nomen eius Joseph dicens ad at mihi Dominus filium alterum nato autem Joseph dixit Jacob socero suo dimitte me ut revertar in patrium, et ad terra meam. da mihi uxores et liberos meos pro quibus servivi tibi ut habeam, tu nostri servitutem qua servivi tibi ait illi laban inveniam gratiam in conspectu tuo experimento didici quia benedixerit mihi deus propter te constitue mercedem tuam quam dem tibi at ille respondit tu nosti quomodo servierim tibi et quanta in manibus meis fuerit possessio tua modicum habuisti antequam venirem ad te et nunc dives effectus es benedixitque tibi dominus ad introitum meum iustum est igitur ut aliquando pro etiam domo i me dixit quæ laban quid tibi dabo Atille ait nihil volo sed si feceris quod apostolo iterum pascam et custodiam pecora tua jura omnes greges tuos et separa cuntas oves varias et sparso vellere quod cumque furbum et maculosum variumque fuerit tam in ovibus quam in capris erit merces mea Respondebitque quae mihi cras justitia mea quando placiti tempus advenerit coram te et omnia quae non fuerint varia et maculosa et furva tam in ovibus quam in capris furti me arguent dixit quae laban gratum habeo quod petis et separavit in die illa capras et oves et hircos et arietes varios atque maculosos cumtum autem gregem unicolorem id est albi et nigri velleris tradidit in manu fili orum suorum et posuit spatium itineris trium dierum inter se et generum qui pacebat reliquos greges eius tollens ergo Jacob virgas populeas virides et amygdalinas et ex platanis ex parte de corticaviteas de corticibus in his quae spoliata fuerant candor apparuit illa vero quae integra fuerant viridia permanserunt, atque in hunc modum color effectus est varius posuitque eas in canalibus ubi effum debatur aqua, ut cum venissent greges ad bibendum, ante oculos haberent virgas, et in aspectu earum conciperent. Factumque est, ut in ipso calore coitus, oves intuerentur virgas, et apparerent maculosa, et varia, et diverso colore respersa. Divisitque gregem jacob et posuit virgas in canalibus ante oculos arietum erant autem alba et nigra quaeque laban cetera vero jacob separatis inter se gregibus igitur quando primo tempore ascende bantu roves ponebat jacob virgas in canalibus aquarum ante oculos arietum et ovium ut in earum contemplatione conciperent quando vero se erotina ad misura erat et conceptus extremus non ponebat eas fractaque sunt et aquae erant se laban et quae primi temporis jacob ditatusque est homo ultra modum et habuit greges multos ancillas et servos camelos et asinos caput trigesimum primum Postquam autem audivit verba filiorum Laban dicentium Tulit Jacob omnia quae fuerunt patris nostri et de Ilius facultate ditatus factus est incritus anima advertit quoque facem Laban quod non esse terga se sicut heri et nudius tertius maxime dicente sibi domino revertere in terram patrum tuorum et ad generationem tuam eroque tecum misit et avocavit Rachel et Elia minagrum ubi pacebat greges dixitque eis video faciem patris vestri quod non sit erga me sicut heri et nudius tertius deus autem patris mei fuit mecum et ipse nostis quod totis viribus meis servierim patri vestro sed pater vester circumvenit me et mutavit mercedem meam decem vicibus et tamen non dimisit eum deus ut noceret mihi si quando dixit varia erunt mercedes tue pariebant omnes oves varios fetus quando vero e contrario ait alba quaeque acipies pro mercede omnes greges alba pepererunt tu litque deus substantiam patris vestri et dedit mihi postquam enim conceptus ovium tempus advenerat levavi oculos meos et vidi in somnis ascendentes mares super feminas varios et maculosos et diversorum colorum dixitque angelus dei ad me in somnis jacob et ego respondi adsum qui ait leva oculos tuos et vide universos masculos ascendentes super feminas varios maculosos atque respersos vidi enim omnia quae fecit tibi laban ego sum deus Bethel, ubi unxisti lapidem et votum vovisti mihi nunc ergo surge et egredere de terra hac revertens in terram nativitatis tuae responderunque Rachel et Lia, nunquid habemus residui quidquam in facultatibus et hereditate domus patris nostri? Nonne quasi alienas reputavit nos, et vendidit, come ditque pretium nostrum, sed Deus tulit opes patris nostri, et eas tradidit nobis, ac filiis nostris. Unde omnia quae precepit tibi Deus fac, surrexit itoque Jacob et impositis liberis ac coniugibus suis super camelos habit tulitque omnem substantiam suam et greges et quidquid in Mesopotamia acquisierat pergens ad Isaac patrem suum in terram Canaan et o tempore ierat Laban ad tondendas oves et Rachel furata est idola patris sui Noluitque luitque Jacob confiteri socero suo quod fugeret, cunque abiisset tam ipse quam omnia quae iuris sui erant, et amne transmisso pergeret contra montem Galad, nunciatum est Laban die tercio quod fugeret Jacob, qui assumtis fratribus suis persecutus est eum diebus septem, et comprehendit eum in monte Galad, viditque in somnis dicentem sibi Deus, care ne quidquam aspere loquaris contra Iacob. Ianque Iacob extenderat in monte tabernaculum, cumque ille consecutus fuisse teum cum fratribus suis, in eode monte Galad fixit tentorium. Et dixit ad Iacob, quare ita egisti, ut clam me abigeres filias meas quasi captivas gladio cur ignorante me fugere voluisti nec indicare mihi ut pro sequerer te cum gaudio et canticis et tympanis et citaris non es passus ut osculare refilios meos et filias stulte operatus es et nunca quidem valet manus mea reddere tibi malum sed Deus patris vestri heri dixit mici, cave ne loquaris contra Iacob quidquam durius. Esto ad tuos ire cupiebas, et desiderio erat tibi domus patris tui. Cur furatus es Deus meus? Respondi di Iacob, quod insio te profectus sum, timui ne violenter auferres filias tuas quod autem furti me arguis apud quem cumque in veneris deos tuos necetur coram fratribus nostris scrutare quid quid tuorum apud me in veneris et aufer haec dicens ignorabat quod rachel furata est idola ingressus itaque laban tabernaculum iacob et lie et utriusque famule non invenit cunque intrasset tentorium Rachelis et illa festinas aboscondit idola sub ter stramenta cameli et sedit de super scrutantique omne tentorium et nihil invenienti ait ne irascatur dominus meus quod coram te assurgere nequeo quia iusta consuetudinem feminarum nunc acidit mihi sic delusa sollicitudo coerentis est tu mensque iacob cum iurgio ait quam ob culpa meam et ob quod peccato meum sic exercisti pos me et scrutatus es omnem supellectile meam quid invenisti de cuncta substantia domus a tue pone hic coram fratribus meis et a fratribus tuis et iudicent inter me et te id circo viginti anni so fui tecum oves tue et capre steriles non fuerunt arietes gregis tui non comedi nec captum a bestia ostendi tibi ego damnum omne reddebam quid quid furto peribat a me exigebas die noctuque estu urebar et gelu Fugiebatque somnus ab oculis meis. sicque per viginti annos in domo tua servivi tibi, quattuordecim pro filiabus et sex pro gregibus tuis. Im mutasti quoque mercedem meam decem vicibus. Nisi Deus patis mei Abram et timor Isaac afuis et mici, forcitam modo nudum me dimisis Afflictionem meam et laborem manum mearum respexit deus et arguit te heri respondit ei Laban filia mei et filii et degreges tui et omnia quae cernis mea sunt quid possum facere filiis et nepotibus meis veni ergo et ineamus fedus ut sit in testimonium inter me et te tulit itaque Jacob lapidem et erexit illum in titulum dixitque fratribus suis afferte lapides qui congregantes fecerunt tumulum comederuntque super eum quem vocavit laban tumulum testis et iacob acervum testimoni uterque erque iusta proprietatem linguae suae dixitque laban tumulus iste erit testis inter me et te hodie Id circo appellatum est nomen eius Galad, id est tumulus testis. Intueatur et iudicet dominus inter nos, quando recesserimus a nobis, si afflixeris filias meas, et si introduxeris alias uxores super eas. Nullus sermonis nostris testis est absque Deo, qui presens respicit, digsique rursus ad Iacoba. En tumulus hic et lapis quem erexi inter me et te, testis erit. Tumulus inquam ist et lapis sint in testimonium. Si aut ego transiero illum pergens ad te, aut tu preterieris malum mihi cogitans. Deus Abram et Deus Nacor judicet inter nos, Deus Patris Eorum, Iuravit ergo Jacob per timorem Patris sui Isaac. Et victimis in monte vocavit fratres suos ut ederent panem quicumque comedissent manseruntibi Laban vero de nocte consurgens osculatus est filios et filias suas et benedixit illis reversusque est in locum suum Finis PARTIS tertiae